Binu Neneca si. Binu Neneca, ya. Neneca é kenha? Neneca é nha mãe. Bu mãe? Aham. Nhas artistas assim, tipo, sobretudo que ta faze músicas mais tradicional, gosta di poi nome di mãe depois di ses nome. Bu sabe, bu ta kria desde pikinoti. Yeah. Às vezes ta ten más di un nome, más Yeah, di un Binu, por exemplo. Binu di flanu, Binu di siklanu. Então es ta fla Binu Neneca pa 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 diferencia. difini. Yeah. Yeah. Bo bu é di undi? Ami di Muntinegru. Muntinegru. Pa ken ka sabe undi ki ta fika Muntinegru? Muntinegru, óras ki bu ku pasa Renki bai di Santiagu, Yeah. kel otu ladu, la é Muntinegru. Ah, ok. Dipôs di Santiagu? Dó ki ta ben di, Ó ku, di não, praia? ó ku bai di Santiagu, bu ta txiga Txada Fazenda, bu ta Ok. txiga Renki, kel otu ladu é, Ok. é Muntinegru. Muntinegru. E bo, bu kria la ô bu sai antis, bu sai sedu? N kria la, N kria la na Muntinegru ti más ô ménus 12 anu, ki é ténpu ki N faze kuarta klasi, dipôs na kel ténpu N ba skóla na Praia. Uau. Dipôs da la, N torna ben ben pa Montenegru, N ten más un anu i tal, N rezolve ba fika na Praia. Dipôs N ba ben faze karta konduson, N larga skóla. Dipôs N fika na, N fika na trabadju, né? Kumesa trabadja na faze freti. Ma N ka dura na faze freti, N trabadja na karu partikular más o ménus dos anu i tal. Dipôs N ben ba trabadja na Luar, ki é kau ki ta fazeda pon. N ta fazeda distribuison di pon tudu praia, antis di manxe. Dipôs ben da kabesa na nbarka, N ben bai pa pa Merka na 88. 88. Un anu antis di ki di ki N nansi, eu staba na mundu di imigrason. Izatu. Bon, pessoal, nhos ki sta ta txiga di repenti pa li, li Anilton Levy, na nha ladu sta Binu Neneca, el ki ta faze múzika oji y el sta na Cabo Verde ta promove se trabadju, tanbe ta faze videoclip pa un novidadi sta ta txiga y alguns dja sta ta txiga na se kanal na YouTube ki nhos pode li me diskubri kes trabadju ki nu ta ben fala un poku un poku des, ok? Nton nhos dexa gostu, nhos dexa nhos kumentariu, nhos partilha pa más pesoal ben konxe es Talento ki sta di nha ladu. El ki fla di Monti Montenegro. Montenegro. Bo, es kuza di múzika. Na Montenegro inda antis di di terminaba, antis di bu di bu ba pa praia, bu tinha kontaktu ku múzika ou modi? Nau, mi, ker dizer, ami kantu N sta rapazinhu, dentu di oitu, novi, des, ti dozi anus, N ta ba fazeba Djobeba animal you know e kabra e buru e vaka tanbe you know N ta N ta lebaba animais pa txada pa da kumida dipos pa leba pa pa da agu dipos ten ki txikra kabritu txeu algen ka sabe Kuzê kuzê ki é txikra kabritu? Txikra kabritu é ki txiga fin di dia bu ta pega kabritu bu ta fitxa na un na un na un sirku. Ku porta ki ka ta sai pa mai kria leti pa ordinha otu dia ah, otu okay. dia di sedu. Ah, então bu ta pega kabritus pa ka mama na mai. Exato. Ah, pa mai fika ku leite abundante sim, sim, sim. Pode... É isso mesmo. Nossa, então yeah. o trabalho na, na altura quando eu era menino era cuidava era, de limária. Era, era aquela, sim. Uau. Era aquela, mi a mi único filho macho na minha mãe. E pronto, N kriada ku mimu até, ma só ken tinha ki ta trabadjaba. É. E modi ki un rapazinhu ki kriadu na kuida di limária ba distranka la pa praia, mo ki konsigi? É un bokadinhu difikultozu, pamodi ku txiga na praia, bu ta txiga dizatualizadu ku sistema di praia propi en si, pamodi fora ku praia é kel un, ma ten kel Maneras di movimentu ki é un bokadinhu diferenti. E N ba skola na praia, siklu na praia, lavadoru. Dipôs N fika la, N studa ti terseru anu, dipôs N ben larga skola. N larga skola, sima N fla-u N ben tra karta. Dipôs, prontu, N kumesa nha vida ativu di dia di ser omi, né? I na 88 bu faze bu viaji pa Mérka? 88 N faze viaji pa Mérka, foi 19 di nuvenbru di 88. Inda sta na mimória. Foi un data markanti pa bo? Foi markanti pa N pasa Mérka la. Modi? Ah, vê. Kuzas, kuzas dja muda txeu. Desdi kel tenpu pa gosi dja debe ter ovidu txeu mudansa. Txeu mudansa. I bo, ki realidadi ki bu inkontra la ki faze-u ser omi? Bon, e. Oji grasa a Deus N sta dretu di vida, mas na inísiu N pasa mal kantu ki N txiga la na Boston pamodi. Kantu N toma vistu pa Merka, mi N ka tinha ningen la, N ka tinha mai, pai, N ka tinha nen família la, mas amigu. Ma kantu N toma vistu ki N fla kel amigu ma N sa ta baba pa la, amigu ka rezolve i resebe-m, ma e ka fla-m, e ka fla-m. Ah, ok, ka preveniu. Izatu, e ka preveni-m. Kantu N txiga la, N pasa un bokadinhu araskadu i primeru dia propi N durmi na na parki di automóvel. Uau. Pamodi na aeroportu, komu N ka atxa ningen, N ten un múzika ki ta fala sobri isu tanbe. N ka atxa ningen la ta spera-m. Dipôs, N atxa un gaju ki ba toma se família ki sta bai di Kau Verdi, mas pa koinsidênsia algen ka bai. El fla, Ok, anhos union sta bai. Ami, mi ku un amigu di meu, nos dôs, nos nu tinha mesmu situason. Nu konxe gó na viaji, ma nos é grandi amigu. Anton, e el fla si, Bon, mi sta ta bai na kel, pertu di kel kau li, N konxe la dretinhu, N ta leba nhos. Dja sta noti. I kel dia staba friu. Ma kantu ki nu bai e na kel kaza ku kel enderesu, nu ka atxa ningen la. Ma komu Merka algen ta trabadja di noti, kel-li kel otu, N fla, na, debe ser el ba trabadja. Bon, el fla, bon, mi N ka ta dexa nhos li pamodi si un kuza kontise ku nhos é nha responsabilidadi. Anos ka sabe kaba noti, ka ingles, ka ka nada. Anos é kuza sakedu. Nton el leba-nu pa un kau ki el ta trabadja, el ta trabadja na un parki di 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 guarda karu. El fla, ok, nhos ta fika ku mi li ti anti manxi. N ta torna leba nhos na mesmu kau, nhos pode atxa algen dja ba kasa. Bon, ok, nu fika ku kel speransa. Ma kantu ki nu bai pa tras na kel mesmu enderesu, nu atxa otu algen ki ba mora la. Fla-nu, nau, kel algen li prisizamenti muda ja 3 dia atras. Nos ki toma kel kaza li. Ma pa koinsidênsia, N atxa un gaju la ki nu konxe na praia. El fla, Nau, bo, mos debe ser ka ten manera di resebe-u o ke, ma bu ta fika ku nos. Nhos ta fika ku nos, nu ta dizaraska. N tive di mora ku rapaz pa 17 dia. I éra pesoas ki kabuverdianus tanbe ki nhos konxeba Kriolu, ya, di praia. Nhos konxeba na praia. Kel gaju di Ponta Belém, se nomi é Pitoxo, é grandi gaju pa mi. Grasas a Deus kila kontise. Nossa. Pasa, pasa un bokadinhu mariadu. Ma txeu algen, pur izénplu, gosta di odja-u ku kel-li, ku kel-la, ta fla, na, é, ma ben di pasa mal, pasa mal. Pô, bu ta txiga stranjeru, bu ka ten mai, bu ka ten pai, bu ka ten ningen pa gia-u. Alvês suporti ki ta meste é ka pa da-u nada, nau, sô pa indika-u mo ki ta toma otokaru, bala sin. I ate kumida, bu ka sabe pidi. Bu ka sabe pidi kumida. Bu ten ki bai pa ponta dedu pa fla si, N kre kel-la, N kre kel-la. Bu ka sabe kuzê. Bon, bu ta bai na forma, bu sabe ma galinha, galinha, kel-li, kel-la. Ma dja pa bu pidi un pratu pa fla si, N sabe pidi un pratu, bu ka sabe. Ma si bu ka un algen ki da un suportinhu na inísiu, é grandísimu kuza. Mas infilismenti kel-la ka ka kontise i prontu. É até triste. N faze un múzika sobri kel-li ki ta fla, N ka, N ka poi nómi di gaju gó. Mas, e si e obi kel múzika e sabe ma é bo. Bom pessoal, so é Bino li sim. Dja nu obi un poku di, di stória del di txiga na Merka. Uh, hoje então sta kontise txeu kabuverdianu sa ta dexa Kabu Verdi, sa ta bai. Sertamenti txeu pesoas ki bu dexaba na époka hoje ka sta li, Ka na sta más. maioria. Ten un múzika também ki ta fla sobri isu. Ah, é? É. É. E, e, e é isso, nós cabo-verdianos desde tempo, desde tempo passado sempre tive aquele, isso de sair fora, de sair fora. Uh, minha medo é se um dia nunca tá tendo ninguém ali, para que nós bem parte. Certo, certo. E, e, e Cabo Verde fica. Vai lá, se karma. Pô, não tem canto sobrinhos, por exemplo. Pô, minhas filhas estão tudo lá. Yeah. Mas tem sobrinhas, sobrinhos que outro é assessora médica, outro é enfermeira já. Ka ten trabadju, é ka forma, ka ten trabadju. É kel kuza un bokadinhu asin. Mas oji, oji go tipo, acho, acho que te trabalho tem, só ta falta alguém para trabalhar em alguns, em alguns Na serviços. alguns área, Bu ta bai mas algum área, ta atxa pessoas que ka sabe txeu profissionalizado, ka tem txeu uh, domínio de kel trabalho, porque tem que fazer para alguém que estava, que tem, Exato, yeah. já vai, já vai fazer lá, lá estrangeiro. Exato. Sê? Mora pedreiro, gosto também se pedreiro para fazer um trabalho que tem. Yeah. Botar que sou pedreiro já mais de classe mais baixa. Yeah. Mas aqueles dias que eu tá falando artista próprio, já acabei. Acabei. Já acabei. Yeah, então, tipo, que as áreas, como eu falei, pedreiro hoje, se... Sa pouco. Sa pouco alguém Sa que pouco, trabalha naquela área. Não, já cá embarca também, eu sei. E stranjeru ta bai as ves bu ta kema o ku txiga la ma dja bu txiga un paraízu pamodi o ki bu ka sabi nada di stranjeru ku kel iluzon ku tudu kes kuzas bu ta pensa ok di mi odja da mas la ki inda bu sa ta konxe kuze ki ten sa ntende moda mi foi mi kantu N txiga N fla bon ami N pensa N txiga un paraízu un kuza asi mas la ki N sabi go kuze ki bia mi N baba ku ke N baba ku 22 anu i tal N ba fla 23 la. E pronto, e N baba pratikamenti inosenti, né? Yeah. Bom, naquela idade eu ka sabe kuza ki ta. Yeah. E, e, e hoje, tipo, sobretudo política de, de América, vê se entra um, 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 um presidente, ele é mais tranquilo, é mais familiar, mais, mais amigável. Depois, de repente, pode vir entra um outro que tem outras políticas e tudo coisa está ta muda di seu pa terra. Completamente. Di cada vez que entra um presidente lá, por exemplo, Yeah. não só lá, normalmente na quase na todo mundo, ta troca sistema de acordo com, Yeah. com o que é que é fazer campanha sobre ele, por exemplo. E se fazer campanha, ok, meu quem entra, tá fazer aquilo, tá fazer aquilo, teu tá fazer mesmo. Tá fazer e pronto, às vezes cata, cata cabe não não coisa legal para imigrante, mas Yeah, yeah. é lei. Yeah, yeah, é lei. E, e não é para música, eu cheguei de falar de alguns alguns temáticas, tá por uh, imigração, que é a história de vida, tá por uh, ida para pa América, as coisas que passa. Yeah. Uh, quando que o Bino bu decide assim, entra no estúdio para fazer música? Olha, a, a mim desde que embarca, sempre ainda escreve, ainda escreve, ainda, ainda guarda, ainda escreve, ainda guarda, ainda escreve, ainda guarda, mas na Cabo Verde, às vezes você quer trabalhar, trabalho que tem e acaba aquele trabalho que você trabalha é que é com dinheiro suficiente que te garante o futuro. Yeah. Ocupa aí no estrangeiro, por exemplo, na América, você fazer dinheiro, você trabalha duro, mas você fazer dinheiro que que você hoje, né? Então, eu falei assim, não, bata deixa a música sempre. Não, depois. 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 Que ele depois toma tudo que ele tempo te gosta. Você deixar meninos pequenos, eu falei assim, Yeah. ah, nem que trabalha, não trabalha para um, para um ajuda, para moço, senão se deixa, vai entrar na música, fica com aquele medo, se música que garante um Ok. minha, minha movimento então fica atrasado. Então tem menino para para ele, eu falei, não, já trabalha, música um dia, se que morre cedo, então, então organiza. Foi, foi assim. Então hoje você está fazendo ele por amor, e Gosto de simplesmente. fazer por amor, para me divertir minha vida. Yeah. E para uma coisa que sempre tinha na mim, para morrer, mim, aquele beijo atrás de vaca, olha, a mim aquele beijo, tá cantar a música, um LP de Bulimundo, tifium, É. não sei que música está atrás daquele outro, um mês. Mas, pronto, e eu falei assim, bom, à medida que embarca, a gente entra num grupo, aquilo, aquilo, mas como devido à à responsabilidade que me deixa para trás, Yeah. já aquela que foi, que foi, que foi a minha, minha realidade, mas... Yeah. Basta fica para depois. Fica para depois, mata deixa para depois, depois. Não, otano, otano, bata escreve, bata põe lá. Não tem composições que é dura, que tem mais de 20 anos. Yeah. Não tem nem lá na gaveta. E aos poucos gostam também de descobrir. Então, você na Cabo Verde para férias, mas também para fazer videoclipe de, de alguns trabalhos. Assim, mesmo, Desde produção. vezes, já, bem para um bocadinho de férias, um bocadinho de promover minhas, minhas realidades. Yeah. Que música, música sempre gosto, mas só que se não falou, não vai deixar para depois, deixa para depois, deixa para depois. Tem que gosto igual que acha, mas já chega uma rede, fazer aquele arquivo ali, é aquele que... E coisa, e coisa que não tem em conta na, na os trabalhos? Que, que também. Nem é trabalho botar aquelas minha história, por exemplo, sobre aquele dia, primeiro dia que a gente chega à América. Também acha coisa de sociedade também, inveja. Yeah. Depois tem uma história também um bocadinho triste que me faz sobre minha pai, que é ele com 4 anos, é para São Tomé, Ok. com seu pai. E seu mãe fica para para trás. Então, eles que conseguiu ir para um lugar, barco inch, mais ou menos. Então, minha pai com seu pai vai para um roça. Então, espera, seu mãe chega. Se mãe calha que vai para outro roça. Que ele mesmo que se tinha telefone. Bom, que tinha telefone, mas que tinha comunicação. Yeah. Então, acredita, mas minha pai com 4 anos e fica com hoje, sem mãe para data 2. Para mamãe bem, mas morre. Ma es sen saber di nada, ben sabe dipôs ki es torna volta pa Cabo Verde. Fla, Nau, fulanu móre. Mas el tinha 4 anu e koitadu, el ka sabe kuzê ta faze, senpri ta pensa na se mai, ta korda ku xintidu na se mai, ta noti ku xintidu na se mai, ma un dia mes ta odja. Fika ku el. Foi un stória un bokadinhu tristi, enton N disidi faze-l un múzika. Kabuverdianus ten txeu stórias, i sobritudu kel ku ta rifiri ao ku volta pasadu, pesoas ki anda ba pa São Tomé, tudu kel ki kel viaja pa bai, kel siparason ki ovi. Nton bu ta kaba, bu ta konsigi, bu ta kaba pa bu kria munti narativa ki ta daba txeu livru i firmi. Sertu, sertu. Ami a prinsipiu ten pensa na faze un livru, ma livru, txeu algen ka sta, ka ta kre lé i kaba otu ka sta oia dretu propi. Enton, ma múzika dja ta traze un otu dinâmika di kuzas, ta odjadu más, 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 más fixi. Ta obidu, ta odja, pa múzika gosi más é odja di ki obi. And, you know. Dja N ka ta prese na letra ta. I jénerus ki bu sta ta pusa nel é kal? Bon, ami N gosta di funaná, tantu faxi komu lentu. I pur isu ki N djobe en termus di produson. Nu ka txiga la inda, ma axu ki nu ta borda tanbe. I N gosta di funaná. Funaná, nton, ma so pa kanta ou ta pila un badju si oki pode? Não, badju ku el leve, nka mutu bai não. Un bes kantaba rapazinhu, ya, ma gosi dja obi-s, you know. I ken ki sta ku bo asi na produson muzikal? Produson muzikal, King Alves. King Alves, uau, grandi nomi. Ya, King Alves pa mi dja é di kes midjor ki nu ten. Na, en termus nível. I undi ku ta mora pa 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 si studu la Amérika é pertu ou é lonji? É más ou menu 30 minutu. 30 minutu. Di karu. Ah. Poi N ta mora na Taunton, Massachusetts, ele mora na Providence, Providence. Rhode Island. Ok. I é la ki ten studu. Mo ki sta komunidadi kauverdianu la oji? Tipu asi, sta inseridu la dretu? Sta dretu, sta dretu i senpri kel preokupason di di Cabo Verde, pamo kela sempre tudu imigranti ten el. Yeah. E sta dretu. Nton, nton é propi na alguns kiston solidáriu ki ta kontise algun kazu di pesoas na Cabo Verde ta precisa pa evakuason, pa algun kuza kiston di saúdi ou pa algun kiston sosial, pesoal di Merka sempre ta ta abrasa kel kauza i forti ta faze remesa pa pa djuda kel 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 pesoa. Exatamente, É un kuza ki ta nota, é tipu nhos sai di tera, mas tera ka sai di nhos, nhos ka disliga, sa ntende? Não, não ka disliga. Por isso, ó, ku ben Cabo Verde ki kontise un kuza, por exemplo, bu ta traze un kuza, enkomenda, kes kuza asi, às vezes bu ta odja un sertus kuza ki bu ka ta fika kontenti. Kel kuza ta duê, e ta duê-nu anos. Pamodi bu ta ben ku un kuza amor. Txeu algen ki ta traze pa Cabo Verde ka nen siker ka ten familia li mas. Ma ta traze kel amor pamodi bu kria na kel umildadi, bu ta bu ta traze kel kuza pa non so pa da bu show, ma pa bu pa algen oi mostra dretu. Ma o ku ben ku el, por exemplo, na alfandega, kes kuza asi, as ves Es ta, you know, ta armadura ku sai, bu ta ba riba, ta ben baxu, às vezes bu ta bai propi un repartison tanbe, bu ta xinti un sta por detrás. Kel kuza e ta due na nos imigranti. Ami e ta duen, e ta duen, N ka ta kre nen, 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 you know. Nah, bai ten ten ki ser reivindikadu pa tenta muda, porque sima N ta fla, Cabo Verde ta konta ku txeu apoiu i suporti di di nhos ki sta na stranjeru, sa ntende? Nton nu ten ki sabe resebe nhos, porque tanbe li ten parseria i kazus ki Cabo Verde ten un bon bon relason ku pesoas stranjeras, sa ntende? Se for ja ku ku xinês ô otus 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 Sertu. otus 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 stranjerus ki ten txeu fasilidadi en termus di negósiu, en termus di otu abertura li. Nton, ta kridita ma ku nos ki é nhos imigranti ki sta la, ten debe ten kel mesmu kel mesmu O mesmu kuza, ya. relason. La, la pa Merka, ten algun lugar un ku bu ta xinti tipo mo sta na kaza? Ah, bon, ten alguns asosiasons na, na Merka. E en termos di, di konvíviu, ten txeu, ten txeu, ten txeu kriolus ki ten, you know, ten kau di enkontru, ten restauranti, ten lounge, ten kau ku ta divirti, ten, ten. Só ki prontu, Merka tempu é ka mutu txeu pamodi ami, pur izénplu, ami é kamioneru, N ta trabadja di 5 a 5 di tardi. Ok. Sábadu N ta trabadjaba ma dipôs N kumesa limita pamodi dja N sa ta pensa di li un anu i tal N ta toma reforma dja, un gaju ta kumesa. ta kumesa calm down. Sim, omi também ka pode ser sempre ta gasta, assim, ó, esse momento de, Sim, de aquela. profita tudo aquele Yeah. trabalho que eu faço. Aquela, bu ta tene tudo agendado, bu ta fala, Yeah. poxa, ami ku, vai lá, uns de X anos não ta descansa. Mas descansa é na onde? Na bu terra. Ali que ta Sempre ta pensa ali. Para, Mora me tudo menino lá, tudo filho Yeah. está lá. Mas não pensa um dia quando for para mim embora ali. Sonho aquela. Minha sonho é lá. Yeah. E você sente ma, ma, de maioria de cabo-verdianos que está para lá na corredores também tem aquele mesmo propósito. Txeu, txeu, txeu ta pensa a mesma coisa que está ta falando assim ali, para morrer, txeu alguém ta trabalha lá um bocadinho exagerado para bu economiza, para bu um dia que eu para, para vai aquele, o mesmo patamar que eu começo, né? E, é mais ou menos assim. Não, aquela é facto, aquela é facto. Bo quando bem, tudo aquele tempo de que você fala, é de 35 anos atrás, 37. 37 anos que estive lá. Quando que vou, depois de tudo aquele sacrifício que eu senti, realmente, mas vou fazer boa escolha de deixar Cabo Verde. Bom, baseando na minha vida estável, gosto. Então hoje eu assim acabava, mas não tem dia nem chegava. Não. E, pronto, e, deixa eu ver se está a falar de ilusão, mas naquela ilusão se eu bem que eu bem com um objetivo para o alcança, bu alcança. Sendo com a doença, que acontece nada drástico, bom, bu tá consegue. Yeah. Então, acho que foi bom, se não bem. Para morrer, não só na cabeça, jura que eu alguém, que eu alguém que está lá, é através de mim que está lá. Tá jura minha família ali. E pronto, o que falar, ok, alguém se também se uma ajuda para a carga, sempre então sempre vivo. Então, muito bem, de novo. Ah, estava assim. Estava de novo, sim. Yeah. Estava assim. Mas você acredita também estar na Cabo Verde uma pessoa que está ali, que está ali que tem aquele você faz, hoje você faz de ilusão, você fala tipo, mas hoje também mais outras alianças também, você tá tá resultado é bom. Mas você acredita mas mas está no uma pessoa se pode singra, mas pode realizar o objetivo que se pode ter. Ali na Cabo Verde sempre nunca. Bom, pode, mas é muito, muito difícil. Pode. Quer dizer, se fala um outro ângulo, por exemplo, se, se busca tem nenhuma ajuda de boa para boa, tá um bocadinho difícil. Mas lembra também no estrangeiro, você encontra mesmo desafio, às vezes tem mais, ou porque tem outras facilidades, mas às vezes o que interporta é que pessoas que estão ali, este põe na cabeça, mas nunca se que consegue. E aquilo já é um entrave. E logo, horas que eles vêm, mesmo que esse é pedreiro, esse fica pedreiro, mesmo que nunca se pega numa vassoura, para bar, esse tem que pegar para fazer. Você entende? Que é coisa que está ali, que às vezes aquele mesmo alguém que te desenvolveu para evoluir naquela área. Certo, mas a horas que mesmo que o, na Cabo Verde, se eu conseguir aquele, naquele sistema ali que você está falando, mas ganho é diferente. Pode ser, pode ser. Ganho sempre diferente. Ganho sempre diferente, mas uma coisa que me sente é que a alma de meu, a quem também sempre fica ali. Que ela é personal, é pessoal. Livia falou, maioria de crioulos em Concha, sempre. Como o que não está não está chora, chora, até porque não é uma letra que eu faço. Aquela coisa é água, é mexão, é mexão, é uma realidade. É uma realidade, aquela letra, grandíssima letra, não gosta de não gosta de E, epa, aquela é uma realidade que nós tudo que tá, deixa Cabo Verde, está sentindo na pele, no osso próprio. Não, é por isso que você falou. Então, horas, mim, falou, minha felicidade para mim é isso. Naquele pouco, naquele mínimo, estar ali, sentir, de sentir na terra, já para mim é uma felicidade. Pode italiano se felicidade por ser outro, entende? Sim, sim, sim. Por ser tem outra realização, ok, está concretizado. Mas às vezes pessoas, de vez é mínimo. Entende? Às vezes, vamos dizer, hoje sou repórter de Portugal, é que é bom exemplo não compara, entende? Em termos salarial, em termos de condições de vida, esse é cheio atrasado. E cheio pessoas está lá, ta vive ma ku más difikuldadi ki algen ki sta dentu Cabo Verde. Txeu, txeu, otu, sei, e Portugal, nu, ker dizer, mi nu, N tivi na Portugal kantu bes ma N ka ba trabadja, N bai, nha pai tivi la pa 20 i tal anu, mas mi N bai la di pasajen, N ten, N ten dos simana la di féria, ma N ba ta kontakta algun kriolu. E es ta kontau uns kuza ki alvês bu ta xinti, bu ta xinti ma ma kuza ka sta dóxi. E, ma prontu, e até purki N pergunta un kolega di meu, ma bu ta atxa ma ali ô la na kel sistema ku sta li kal ki é midjór? Bon, el fla-m ma la sta midjór, ma ami N ka atxa. Bu ka ta atxa? Ami ka ta sta, N ka ta sta. N ka atxa, N ka atxa. Fala, ok, nu ba volta pa, pa, pa bus produson. Dja bu sta ta lansa alguns, undi ki pesoas pode inkontra trabadju? Ta bai na YouTube, N tene un LP di 4, 4 múzika, ma N sta tra-l pur etapa. Un, un dja sai dja, ta sai mas un. Dia 1 di marsu, dipôs dia 11 ta sai más un, dia 21 ta sai kel otu, e 4 outubru ta sai. Para alén disu, N gravaba un, dos na kel otu bês ki N binha, na 2023. Sta la tanbê na vídiu, tudu ken ki bai ta poi Bino Neneca ta, you know, ta atxa kes múzika. N tene más novidadis pa ben, mas sima N kaba di fla-u, nha ténpu é limitadu. N ta, you know, N ta preokupa sénpri ku ku trabadja asi di ki di ki ben xinta pa fai múzika pamodi mi N ka múziku ma prontu N sa ta N sa ta pati-pati. Modi ki é vida di un algen ki ta sta na strada la pa Mérka? Tipo. Kondutor, mais ou menos. Epa, é xeiu di riskus, inda más kamion na strada. E, e bu ten ki ten un grandi kuidadu pamodi kondutor na stranjeru ka ten ajudanti, é bo ki é tudu. Bo ki ten, bo é responsável pa bu kuza ku ta faze. Mi, pur izénplu, N ta trabadja na na un enpreza di indústria di lixu, más grandi di Merka. Ten txeu enpregadus e ten tudu stadu di Merka. E é un trabadju prigozu, é un trabadju prigozu, mas bu ten ki sta senpri ku kuidadu, pamodi ala faixa é más txeu ki li, bu ten ki sta ku mesmu atenson pa bu ka faze kuzas mariadu. E nunka ka kontise nada di gravi na bu trajetória? Nau, nunka. Grasas a Deus, dja N ten 26 anu na kel enpresa ta trabadja, ma nunka N ka ten un asidenti pa fla, oh é asidenti. Ta ten kes kuzinhas as vezes di roxa kel-li kel-la, ma as vezes nen senpri é ka nha kulpa. I ta fladu ma na Amérika bu ta atxa kuzas na rua si txeu alvês. Dja N odja alguns vídius ta mostra kel-la. Moda. I é produtus ki pode reutiliza ô. Oh ya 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 ya. Ten txeu algen ki ta poi kuza na rua, pur izénplu, si bo bu meste bu ta panha. Má kuza prontu, N ka ta fla novu, má kuzas ki bu pode uza pa txeu ténpu, txeu ténpu. Ker dizer, moda sufá i kama, pur izénplu, ate losas, bu ta atxa na street si. Bu pode txiga bu panha trankuilu. Ka ten ninhun prubléma. Ya, ma kuzas dretu, pamodi às vezes nen senpri algen ka ta fulha un kuza na rua pamodi ka bali nau, pamodi el kre, el ta muda di vida, el ta subi skala. Óki el subi skala, el ta kunpra un kuza más sofistikadu, kel otu el ka ta bai na bo pa el fla-u ali, ma el ta poi la, ta skrebe mi di grasa, ta txeu ta panha. Binu, ta fladu ma Mérka ten tudu kuza. Agora fla-m kuze ki ten na Kau Verdi ki ka ten na Mérka. Ten algun kuza? Bon, pa nos ki bai ten txeu diferensa pamodi bu tera é bu tera. Enbora bu sta na Merka bu ta atxa bu ta vive ben, bu ta sta dretu, mas ta faltau kel un kuza ki ki bu ta xinti na bo ma ka sta la ki You know, é un kuza ki bu ta xinti, bu ta xinti falta di txeu kuza, amizadi, asin, armonia, pamodi la tenpu algen ka ten. Kel pesoa, pesoa más prósimu, kel Exato. sai na rua. Ka ten konvívio, exato. É ka sima li ki bu ta bai la sima bu da un zibiu, planu e labantau di, no. La kada ken sta na si business. Sim, exato, kada ken na si business i kada ken kuida di si business. Yeah. E ka pamodi ka ta kontra ku kolega, ma Tem, tem alguns kau, tem fim de semana, por exemplo, N ta bai un kau ki es ta fla TJ, por exemplo. Yeah. É un kau ki ta kontra txeu kriolus. É un bar moda li sin asi, ma ten kau di dansa, rapaz ta toka. Si bu kre kanta, ta kanta. Asi, Djo kustuma pega mikrofoni la ou inda nau? Nau. O rapaz inda ka diskubri kel parti la. Nau, txeu algen ka sabe, nen si nta, bom, mi nta trabadja mas é trabadju di kuzas di kamion, Yeah, yeah. ka ten, you know. Bom, 5 e 6 ta pegou na mon. Acho, acho. Ma di gosi pa dianti nta atxa uma kuza. Yeah. Bom, mi tinha un prazer di staba un dia, N fla, poxa, ami dia ki marka o verde, N ta djobe Milton Levy ti N atxa. Dipôs N sa ta flaba el, el fla, Nau, N ta kontrola-u ti bu ta bai na el, mosa. Kredu. N fla, Ma éra nha sonhu pa kel grandi trabadju ki bu ta faze, pamodi kuza ku ta faze, e pa anos ki sta la ki ta odja ma é un kuza grandi ku sta faze. Obrigadu. Pamodi bu ta xinti Kau Verdi na mosa. Sa ntende? Ka bu ta entrevista altas artistas, N ta kontenti ku ses opinion ki es ta sta moda Beto Dias. Yeah, yeah. E nau, kes rapaz la N ten grandi. Es, normalmenti es ki abri-nu kaminhu di, Yeah. di movimentu da múzika. Bom pessoal, Senhor Raporto vindo ali ku nos, e ben la di Merka pa engatxa-nu nes momentu exclusivo e nu fala um pouco di si trajetória la pa Merka, si vida di imigranti. Se vida di imigranti é txeu stória, Certo. ka ta da pa resumi na, na minutos ki nu stive li ta, ta fala. Si temas musical Aos poucos ta ba ta ser revelado, e fla ma teni un EP di 4 música, un dja sta la, kes otus nhos aguarda ta ba ta txiga, na stilu funaná, tantu rapikadu kuantu mas divagar. Yes. Ô no Bino? Yeah. Ta sta un firinhu la ô un gaita, sta la tudu? Sta, sta. Nton, dja nhos sabe kal é, nton nhos fika atentu pa nhos ba ta diskubri. Bino, obrigadu pa es momentu, N ta spera ten otus momentus pa pa nu papia otus asuntus. Obrigadu mi pa N ka ten palavra pa N pa N diskreve nes momentu mas era un va la é un sonhu ki N tinha ki oji txiga realidadi ki sta na bu ladu ta fala ku bo. Mi também foi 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 um foi uma alegria tem um tem uma energia muito bom e que lá continua na caminhada pamodi campeão campeão yeah, exato bom pessoal nhos raporta se nhos kre pila funaná nhos bai pa canal di di Bino nhos descubri e temas ki sta la pa nhos pa nhos badja ok fika dretu one love ok tchau.